8712 8788 12 12 1 1 2 1 2 1. Chi a maˇ tcuh la meh tcuh la. Nyi ma ve cawˇ jaˇ, ngaˬ ve maˇ cawˇ jaˇ. Yaꞈ nyi, a nyi laiˉ g'aˇ awˬ pa ve awˬ nyi haꞈ ga kuˉ sheˍ, awˬ pa ve awˬ nyi haꞈ liꞈ hkawˇ kaꞈ leh chiˇ mvuh sheˍ, awˬ pa awˬ lawn shaˍ hkiˉ hkanˍ leh kuˉ maˍ sheˍ laiˉ ceuˬ g'a kaˇ peuˬ-oˬ. Aˬ miˇ nyi a nyi hpaˇ kiˬ lo bawˬ miˬ guiˬ chi htaˇ lo, a nyi awˬ pon a pa teˇ g'aˇ leh a yiˇ jaˇ sheˍ a le a nyi g'a dawˇ mawˇ la peuˬ-oˬ. Yaꞈ nyi bawˬ ca leh, a ciˉ bawˬ ka laˬ yuˬ liꞈ hpu ha cuˇ leh, nawˬ leh ngaˬ a pa hpehˇ sheˍ, nuˇ cuˬ yiˇ dawˇ chehˇ yaˇ laˬ, mehˉ ve shaˍ hkawˇ a hpu chehˇ ve yaˇ laˬ leh k'oˆ sheˍ, awˬ lawn a dawˇ nawˬ gaˇ sheˍ yaˇ-oˬ. Chaw a shaꞈ teˇ sheˍ g'uˇ sheˍ bawˬ, miˇ hk'aˇ awˬ lawn miˇ hk'aˇ g'a shiˍ law mehˍ. Shu maˇ shiˍ sheˍ awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ liˇ a nyi awˬ lawn a nyi shiˍ-oˬ. Miˇ hk'aˇ awˬ lawn miˇ hk'aˇ maˇ shiˍ ve lehˬ, chaw lehˬ miˇ hk'aˇ awˬ to awˬ hk'aw lo baˆ haˍ cawˇ sheˍ awˬ hk'aw, yehˇ awˬ hk'aw lo liˇ baˆ haˍ cawˇ leh, Hkriꞈ yaˇ awˬ hk'aw lo liˇ baˆ haˍ cawˇ sheˍ chaw teˇ g'aˇ hpehˇ sheˍ yaˇ-oˬ. Hk'e pa taw ngaˬ chaw hkawehˇ shuˍ le, ngaˬ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo shaˍ g'awˇ hkuˇ g'a ve le chaw laˇ, mehˉ ve ngaˬ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo nuˇ cuˬ yiˇ dawˇ chehˇ sheˍ, a pa teˇ g'aˇ hpehˇ sheˍ laˇ. Yaꞈ nyi awˬ lawn chi ve a dawˇ nawˬ ve teˇ pawˆ htaˇ, a hehˉ kaˇ vaꞈ teˇ g'aˇ, yawˇ taˇ kaˇ te sheˍ yaˇ-oˬ. Miˇ nyiˇ caꞈ viˇ hawˉ sheˍ yaˇ-oˬ. A ceh yuˇ ve g'uiˬ na lo awˬ yaw te caˇ leh, te chehˇ sheˍ chaw teˇ g'aˇ hpehˇ sheˍ. Yawˇ ve business jaˇ, teˇ nyi kehˬ teˇ nyi daꞈ jaˇ. Teˇ nyi gaˬ leh yawˇ taˇ laˬ lo miˇ nyiˇ caꞈ mawˬ sheˍ. Baˬ laˬ maˬ teˇ maˇ ha mawˬ sheˍ yaˇ-oˬ. Baˬ laˬ maˬ sheˍ leh nyi lo, nehˬ teˇ hpaˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ ngaˇ te ve mawˬ laˇ piˍ chehˇ ve teˇ hpaˍ, ngaˬ liˇ teˇ shawˉ teˇ pawˆ g'a mawˬ chehˇ laˬ-oˬ. Ve kiˬ ve ve leh, baˬ laˬ maˬ hk'awꞈ mehˉ, mvuhˇ ve teˇ maˇ yiˇ mawˬ sheˍ awˬ hk'aw lo, yawˇ baˬ laˬ maˬ ve yuˬ mawˬ sheˍ. Hawˬ hk'aˉ vaꞈ teˇ maˇ, yawˇ mawˬ ve shu aꞈ ngawˬ cawˇ leh, yawˇ viˇ ve maˇ ve hpaˇ giˇ hk'e liˇ chaw chi hpaˇ bawˬ, yawˇ hk'aˇ yawˇ mehˉ hk'aˬ mehˉ hkawˇ hkawehˇ shuˍ le g'uˇ sheˍ maˇ shiˍ. Hk'e liˇ baˬ laˬ maˬ mawˬ teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ yuˬ mawˬ maˇ, yawˇ chaw le teˇ g'aˇ chehˇ chehˇ, yawˇ giˇ ve maˇ heˆ hpaˇ liˇ giˇ, maˇ heˆ yawˇ tawˇ g'uˇ ve maˇ heˆ hpaˇ liˇ tawˇ g'uˇ chehˇ. Hk'e pa taw chaw chaiˉ nyi vaꞈ chi hpaˇ hkawehˇ dawˇ le. Baˬ laˬ maˬ chi ve yuˇ ve leh ngaˬ yehˇ lo taˍ vaˬ lehˬ, awˬ bon cawˇ jaˇ tuˬ yaˇ-oˬ. Chi ve bawˬ lehˬ, awˬ bon yaˇ-oˬ leh daꞈ jaˇ yaˇ awˬ bon teˇ maˇ hpehꞈ yaˇ-oˬ leh to, baˬ laˬ maˬ g'uˇ ve haꞈ viˇ leh, yawˇ ve bon lonˉ hk'aw lo hkawˇ ceh laˬ sheˍ ceh shu teˇ g'aˇ leh maˇ mawˬ ve hk'e lo. Hk'e te leh, teˇ shawˉ teˇ pawˆ yiˇ mawˬ chehˇ yaˇ baˬ laˬ maˬ ve haꞈ yawˇ hkawehˇ teˇ naˬ leh to, teˇ shawˉ teˇ pawˆ, teˇ shawˉ teˇ pawˆ yiˇ mawˬ sheˍ. Hk'e te leh, mvuhˇ ma ve aꞈ shawˉ leh awˬ yanˇ peuˬ awˬ yanˇ peuˬ ve geh ve tuˬ te leh, g'aꞈ jaˇ mawˬ ce maˬ. Hk'e te leh g'aꞈ jaˇ mawˬ meh awˬ hpawˇ mawˇ lo baˬ laˬ maˬ ngawˬ laˬ a leh tawˇ ve tuˬ yaˇ g'a mawˬ yaˇ pa taw, a yiˇ pawˆ htaꞈ na ve shawˉ leh a htawˇ leh yiˇ te caˇ naˬ leh to, awˬ hpawˇ mawˇ maˬ chehˇ leh yawˇ liˇ baˬ laˬ maˬ na ve te laˬ yaˇ yiˇ hkawˇ mawˬ yaˇ yaˇ. K'o yaˇ miˇ g'a yawˇ ve mehˉ hkawˇ hkawehˇ hpehꞈ yawˇ ve maˇ shiˍ leh, yawˇ yaˇ miˇ haꞈ daˇ maˇ hpehꞈ yaˇ chaiˉ nyi ve yaˇ daꞈ jaˇ yaˇ k'oˆ yaˇ. Hk'e te leh yiˇ mawˬ yiˇ teˇ yanˇ htaˇ, a lo baˬ laˬ maˬ ngawˬ teˇ yanˇ htaˇ hk'a nehˬ yaˇ miˇ haꞈ daˇ maˇ teˇ g'aˇ chehˇ chehˇ lawˬ ce. Hk'e te pa taw yawˇ nyi ma awˬ hk'aw lo lehˬ, ngaˬ pawˆ htaꞈ chi ve ngaˬ g'uiˬ chehˇ ve caꞈ taˍ ve lawˬ. Awˬ ha yaˇ miˇ haꞈ daˇ maˇ chi ve leh yuˇ kaꞈ hkawˇ ceh laˬ nyi g'a leh mawˬ chehˇ ve leh, yawˇ ve nyi ma awˬ hk'aw lo hk'e te leh dawˇ tawˆ e ce. Hk'e te leh, yawˇ nyi ma maˇ shaꞈ hpehˇ ve leh, chaw g'awˬ uˉ kehˬ hpehˇ ce yaˇ-oˬ, teˇ g'aˇ heˍ chehˇ teˇ g'aˇ caꞈ hkawˇ mawˬ teˇ yanˇ htaˇ nyi ma maˇ hk'e te leh, yawˇ ve nyi ma awˬ hk'aw hk'e tawˆ e pa taw meh htaꞈ-oˬ, yawˇ ve awˬ pi maˇ piˇ leh, nyi meh baˆ ha cawˇ ve meh. A meh, nawˬ yaˇ paˍ ve ngaˬ ha-oˬ leh g'uiˬ laˬ le a meh yawˇ yiˇ mawˬ e, na lo yaˇ miˇ teˇ maˇ bluhˉ hk'aw lo hkawˇ ceh laˬ leh yiˇ hkawˇ mawˬ tuˬ chehˇ a oˇ ce ce. Yawˇ g'awˬ mawˬ ve, yawˇ mehˉ hkawˇ mawˬ e leh awˬ hk'aˇ mawˬ ve awˬ hk'aˇ mawˬ e, a shu mawˬ le sheˍ mawˬ yaˇ baˬ mawˬ ve k'o, hk'e te leh a piˍ le yiˇ mawˬ e, yiˇ mawˬ e yaˇ-oˬ, awˬ hk'aˇ maˇ chehˇ. K'o chi yiˇ mawˬ e meh, a piˍ awˬ yiˇ mawˬ e meh a piˍ kuˬ maˇ chehˇ chehˇ lawˬ ce maˇ baˬ laˬ maˬ hk'awꞈ yaˇ miˇ haꞈ maˇ maˇ mawˬ. Hk'e te leh, a piˍ k'oˆ e, ngaˬ ve g'awˬ yaˇ miˇ haꞈ mehˉ awˬ maˬ, ngaˬ mvuhˇ maˬ tawˇ cawˇ tuˬ mehˉ haw chi g'awˬ a piˍ kuˬ nu hpehˇ ve yaˇ-oˬ, mehˉ haw, yaˇ miˇ haꞈ daˇ maˇ mawˬ chehˇ yaˇ-oˬ, nawˬ liˇ taˇ kaꞈ pawˇ oˇ ce cawˇ awˬ piˍ maˬ le. Hk'aˬ hk'e maˇ mawˬ chehˇ chehˇ le liˇ taˇ kaꞈ kuˬ leh, kuˬ leh chi hk'e te awˬ piˍ maˬ chi hk'e kuˬ e ce. Hk'e te leh, awˬ piˍ maˬ maˇ shiˍ hk'e te leh yawˇ kuˬ maˬ te leh, awˬ piˍ maˬ ve hk'aˇ kehˉ vaˬ ca kuˬ e ce. Ngaˬ yaˇ teˇ hpaˍ baˆ haˉ cawˬ a laˬ-oˬ. Ngaˬ yaˇ paˍ na lo yaˇ miˇ a maw chehˇ ceˇ hk'e tehꞈ ngaˬ yeˬ ngaˬ a piˇ maˇ mawˬ a. Awˬ kehˉ vaꞈ yeˬ ngaˬ k'o, awˬ kehˉ vaꞈ oˇ ve a, a kuˬ le maˇ chaˉ nyi a kuˬ le maˇ leh a kuˬ le maˇ maˇ lo awˬ hk'aˇ teˇ g'aˇ mawˬ yaˇ a maˇ ve yaˇ miˇ liˇ mehˉ haw mehˍ, nyi ma mvuhˇ maˇ cawˇ yaˇ awˬ hk'aˇ oˇ yeˬ cawˬ. Hk'e te leh g'eˇ g'eˇ leh k'oˆ daꞈ k'oˆ daꞈ leh, a piˇ lo a te leh, teˇ g'aˇ htoˇ teˇ g'aˇ na maˇ g'a baˬ leh, a htoˇ te nawˉ ngaˬ yeˬ ngaˬ ve ngaˬ ve awˬ ha mawˬ yaˇ, nawˬ yeˬ ngaˬ nawˬ ve awˬ ha mawˬ hk'e te maˇ cawˇ daꞈ yaˇ kaꞈ oˇ ve awˬ hk'aw lo baˬ haˍ cawˇ ve ceˇ, ha daꞈ yaˇ ke, ha daꞈ piˇ jaˇ yaˇ kaꞈ chi ve teˇ maˇ awˬ hk'aw lo yaˇ nyi kaˇ laˇ chi ve a mawˬ teˇ yanˇ htaˇ, nawˬ leh ngaˬ a pa hpehꞈ yeˬ hkawehˇ te chehˇ awˬ le. Leh nawˬ leh ngaˬ a meh yaˇ nyi a pa hpehꞈ chehˇ yeˬ chi ve hkawehˇ te chehˇ awˬ le. Shu ngawˬ leh leh ve, shu ngawˬ yeˬ teˇ yanˇ htaˇ nawˬ nuˬ yeˬ nuˬ cuˬ yeˬ dawˇ chehˇ yaˇ a G'uiˬsha awˬ hk'aw lo, shu ngawˬ yeˬ teˇ yanˇ htaˇ nawˬ shaˍ hawˉ haꞈ hpu chehˇ ve laˇ. Pawˇluꞈ chi ve tcuh yaˇ Pawˇluꞈ k'oˆ yeˬ, neˇ hehˉ teˇ hpaˍ tuˬ yehˇ leh dawˇ chehˇ yeˬ pa taw, heh tuˇ caꞈ maˇ g'a sheˍ, heh tuˇ caꞈ ve teˇ yanˇ htaˇ neˇ hehˉ caˇ maˇ g'a, a shu maˇ nawˇ daꞈ yeˬ hk'e awˬ hk'aw lo awˬ g'aˇ nuˇ jaˇ k'oˆ leh chi hk'e te leh k'oˆ maˍ chehˇ yeˬ yaˇ oˬ. Naˍ nuˇ a ceh kawˇ tawˇ shaˍ. Naˍ nuˇ lehˬ hpfuhˇ hpehꞈ yeˬ yaˇ oˬ. A nyi awˬ piˇ awˬ hk'aw lo caˇ ki leh awˬ g'aˇ awˬ shaˍ cawˇ tuˬ hpehꞈ yeˬ yaˇ oˬ. Kaˇ laˇ mvuhˇ miˬ awˬ hk'aw lo naˍ nuˇ a yiˇ yiˇ jaˇ, a nuˇ a yiˇ yuˬ jaˇ oˬ. Nawˬ awˬ teˇ pawˆ caˇ ve naˍ nuˇ chi ve shaˍ maˇ shaˍ le maˇ dawˇ leh naˍ nuˇ teꞈ g'a ke pehꞈ yaˇ oˬ mvuhˇ yehˬ lo mehˍ. Yawˇ g'a leh oˇ g'a yeˬ yaˇ oˬ, leh leh faˍ g'a yeˬ yaˇ oˬ, dawˇ maˇ dawˇ le nawˬ chehˇ chi baˬ le nawˬ g'a piˇ yeˬ yaˇ oˬ. A htoꞈ le oˇ ve a yiˇ jaˇ yeˬ naˍ nuˇ teˇ maˇ hpehꞈ yeˬ, caˇ tuˬ dawˬ tuˬ hpehꞈ yeˬ yaˇ oˬ. Hk'e le chi ve bvuhꞈ a nyi te awˬ g'aˇ awˬ shaˍ cawˇ yeˬ chaw teˇ hpaˍ leh maˇ caˇ yeˬ chaw teˇ hpaˍ, maˇ caˇ yeˬ chaw teˇ hpaˍ ve naˍ nuˇ chi ve a nuˇ maˇ hpehꞈ oˬ, caˇ maˇ hpehꞈ oˬ. Hk'e le shu caˇ cawˬ yeˬ teˇ hpaˍ g'a caˇ yeˬ yaˇ oˬ. Hk'e te naˍ nuˇ chi ve bvuhꞈ a htoꞈ k'oˆ gaˇ le oˇ ve, a nyi awˬ hkiˉ peꞈ taˍ caˇ yeˬ caˇ tuˬ dawˬ tuˬ tuˬ nuˇ tuˬ shaˉ teˇ hpaˍ le, all the creatures caˇ yeˬ yaˇ oˬ. Naˍ nuˇ a dawˇ leh tuˬ nuˇ tuˬ shaˉ teˇ hpaˍ le naˍ nuˇ a dawˇ leh a shu miˇ hk'aˇ caˇ yeˬ teˇ yanˇ htaˇ caˇ yeˬ leh yaꞈ yeˬ teˇ yanˇ htaˇ a shu miˇ hk'aˇ caˇ yeˬ awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ caˇ ve yaˇ teˇ pehˆ yaꞈ ve leh, a jiˇ ha caˇ ve yaˇ oˬ. Teˇ pehˆ awˬ suhˉ hpaˇ tcuhˉ caˇ leh a sha te ve, teˇ pehˆ awˬ baˆ hpaˇ caˇ leh a sha te ve, teˇ pehˆ awˬ suhˉ nyi ca hku leh a sha te ve, awˬ teˇ hpaˍ tuˬ nuˇ tuˬ shaˉ teˇ hpaˍ ca mawˬ. Hk'e te a nyi chaw yaˇ teˇ hpaˍ ve naˍ nuˇ a dawˇ leh, a yiˬ ve naˍ nuˇ le k'oˆ lo, nuˇ cuˬ yeˬ naˍ nuˇ le k'oˆ lo, naˍ nuˇ a g'a dawˇ yeˬ yaˇ oˬ. Naˍ nuˇ dawˇ leh yaꞈ yeˬ teˇ yanˇ htaˇ, teˇ pehˆ awˬ caˇ yeˬ yaˇ oˬ. Kaˇ laˇ ve bread leh bean teˇ hpaˍ caˇ yeˬ yaˇ oˬ, Mexican teˇ hpaˍ leh bean teˇ hpaˍ caˇ yeˬ yaˇ oˬ. Laˇ huˍ teˇ hpaˍ ve awˬ leh hk'e sha shaˉ ceh caˇ leh hk'e te yaˇ oˬ. Miˇ hk'aˇ ve taˍ hk'e te leh ve sheˍ yaˇ oˬ. Chi ve bvuhꞈ naˍ nuˇ dawˇ sheˍ hpaˇ te, naˍ nuˇ dawˇ sheˍ awˬ hkiˉ peꞈ g'a taˍ yeˬ yaˇ oˬ. Chaw leh leh faˍ naˍ nuˇ awˬ hkiˉ peꞈ taˍ dawˇ yeˬ yaˇ oˬ. Tuˬ nuˇ tuˬ shaˉ hk'a peˇ le awˬ hkiˉ peꞈ naˍ nuˇ taˍ dawˇ leh yeˬ la mvuh la. Hk'e le awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ gaˇ leh, yawˇ ve awˬ hkehꞈ peˇ ve ve naˍ nuˇ chi ve taˍ leh caˇ tuˬ caˇ k'ai leh a sha te yeˬ awˬ hkehꞈ laiˉ htaiˇ laiˉ mvuhˬ laiˉ ceˇ laiˉ cawˬ awˬ hk'aw lo chi hk'e te leh a sha te ve ce yaˇ oˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ tcuh yaˇ Pawˇluꞈ k'oˆ yaˇ htoꞈ k'oˆ gaˇ le k'oˆ ve, yaˇ nyi naˍ nuˇ chi hk'e sha awˬ hkiˉ peꞈ htaˇ nawˬ le taˍ dawˇ yeˬ yaˇ oˬ. Hkriꞈ yaˇ awˬ suhˍ hpehꞈ yeˬ htaˇ nawˬ le hpu maˍ piˇ ve, G'uiˬsha miˬguiˬ hk'oˆ ha, miˬguiˬ yaˇ ha jaˇ pa taw G'uiˬsha miˬguiˬ htaˇ lo yaˇ yeˬ chi hk'e te leh g'a maˍ piˇ yeˬ yaˇ oˬ. Nawˬ ve awˬ hkehꞈ chi ve peˇ leh yeˬ la mvuh la leh nawˬ kanˉ caˇ te jaˇ gaˇ ve, G'uiˬsha awˬ hk'aw kanˉ te yeˬ nawˬ teˇ g'aˇ leh liˇ bon g'a lawˬ ve lawˬ mehˍ. Liˇ hpu shaˉ ceh g'a g'aw lawˬ mehˍ. Tanˇ tuˬ liˇ g'a tanˇ lawˬ mehˍ leh, oˇ hk'e te leh miˬ liˇ hk'a nehˬ maˇ na vaiˇ haw mehˍ k'oˆ leh, awˬ maˇ yeˬ teˇ yanˇ htaˇ shawˍ tuˬ ceˇ ve lawˬ ceˇ, bon yehˬ lo maˇ chehˇ hpehꞈ lawˬ ceˇ, bon lawˬ te lo maˇ laˇ lawˬ ceˇ, oˇ hk'e te leh maˇ te yaˇ pa taw, yaˇ nyi neˇ hehˉ haꞈ G'uiˬsha ve ha pehˇ yoˬ hk'e taw mehˉ ve maˇ maˇ g'a lawˬ leh chi hk'e k'oˆ chehˇ yaˇ. Chi pa taw yaˇ nyi dawˇ nawˇ cawˬ gaˇ sheˍ mawˬ. Nawˬ ngaˬ Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ yeˬ, awˬ hkiˉ peꞈ htaˇ naˍ nuˇ a taˍ dawˇ yeˬ, yaˇ nyi hk'a gaˇ le naˍ nuˇ a dawˇ chehˇ yaˇ laˇ. Naˍ nuˇ a dawˇ chehˇ yaˇ laˇ leh, chi ve nawˬ leh ngaˬ dawˇ nawˇ tuˬ loˍ yaˇ oˬ. Maˇ shiˍ ve nawˬ peꞈ chehˇ laˇ chaw naˍ mawˬ. Hkriꞈ awˬ hk'aw lo ngaˬ naˍ nuˇ a dawˇ chehˇ yaˇ lawˬ laˇ. Mehˉ ve shaˍ g'aˇ hpu chehˇ lawˬ laˇ mehˍ htaꞈ oˬ. Paw htaꞈ oˬ. Maˇ na ve kaꞈ maˇ kaꞈ geh liˇ kaꞈ heh. Ngaˬ naˍ nuˇ a dawˇ chehˇ yaˇ lawˬ laˇ. Teˇ g'aˇ geh teˇ g'aˇ naˍ taˍ mawˬ heh nawˬ maˇ shiˍ ve nawˬ kaˇ k'awꞈ na. Oˇ hk'e te leh, Baˍlaˍmaꞈ haꞈ yiˇ mawˬ te leh teˇ g'aˇ mawˬ ve teˇ pehˇ mawˬ, teˇ g'aˇ teˇ pehˇ mawˬ teˇ ceˇ mawˬ ve leh hk'e te leh yaˇ daꞈ yaˇ taˇ te ve, nawˬ haꞈ mawˬ sheˍ awˬ ceˇ k'oˆ a ve, a nyi geh lo cawˇ laˬ a ceh k'oˆ a ve chi ve teˇ hpaˍ k'oˆ a ve leh, oˇ leh G'uiˬsha awˬ hk'aw lo a sha te le ve leh, chi hk'e te leh k'oˆ ve yoˬ. Hk'e ve Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo k'oˆ ve, Eˇfeˇsuꞈ liꞈ awˬ hk'aw lo k'oˆ ve, nawˬ a pa hpehꞈ yeˬ teˇ g'aˇ oˬ lehˬ, a kuˬ hpehꞈ yeˬ yaˇ oˬ mehˍ. A kuˬ teˇ maˇ kaꞈ maˇ te ve nawˬ yaˇ teˇ hpaˍ le kaꞈ maˇ te awˬ yaˇ pa taw, a nyi g'awˬ yaꞈ chi paw le vaˬ k'oˆ te leh, nyi g'a leh a to ve cawˬ leh taˍ hpawˇ chehˇ. Nawˬ yaˇ paˍ a g'awˬ, yaˇ paˍ awˬ liˇ hpu cawˇ yaˇ kaꞈ leh saˍ laˍ te. Maˇ lo cawˇ yaˇ luˬ kaꞈ leh dawˇ te diˬ k'o ca henˇ yuˬ leh maˇ lo shu te leh hpiˇ chi teˇ g'aˇ leh a htoꞈ ca te maˍ viˇ chehˇ ve. Nawˬ yaˇ paˍ a gaˇ viˇ sheˍ. A meh awˬ ngaˬ naˍ pa kawˉ leh yawˇ pehˇ te leh te laˬ shaˍ. Teˇ chi hk'oˆ gaˇ viˇ sheˍ. Teˇ chi hkawˇ gaˇ ve sheˍ lehˬ, teˇ hkawˇ pehꞈ nyiˇ hkawˇ, nyiˇ hkawˇ pehꞈ nyiˇ hkawˇ shawˍ jaˇ yoˬ. Yaꞈ nyi aˬ miˇ teˇ nyi nawˬ maˍ piˇ chehˇ yoˬ leh, awˬ ceuˬ awˬ hk'aˇ nawˬ dawˇ law leh, nawˬ pa liˇ teˇ hpawˇ laꞈ piˇ te la leh tawˇ ve, awˬ yaˇ liˇ teˇ hpawˇ dawˇ la laꞈ piˇ tawˇ ve, hiˉ hiˉ nawˬ laꞈ piˇ a kuˬ k'awꞈ geh ve, nawˬ cawˬ leh yuˬ haˉ ve, nawˬ kaˇ miˬ kaˇ hpehꞈ ve, shu mvuhˇ lawˬ miˬ lawˬ kaˇ ve oˬ. Chi ve g'awˬ a miˇ a kuˬ hpehˇ yeˬ leh, a miˇ a kuˬ awˬ hk'aw lo a kuˬ sheh k'ai chehˇ yeˬ chi hpaˇ, nawˬ yaˇ daꞈ ve gaˇ ve nawˬ liˇ daꞈ tuˬ kaꞈ g'a te law meh. Chi g'awˬ good example daꞈ yaw hk'aˇ hpehꞈ yeˬ yaˇ. Nawˬ yaˇ nawˬ miˇ teˇ hpaˍ yaꞈ kaꞈ hpu ve daꞈ ve gaˇ ve g'a te law. Nawˬ yaˇ nawˬ miˇ yaꞈ ve ngaˇ beˬ yeˬ te tcuh gaˇ ve, ngaˇ shaˉ ceh beˬ lo, kuˉ chehˇ tuˬ maˇ law. Tawˇ tawˇ ve ngaˇ beˬ, nawˬ yaˇ liˇ yeˬ ve ngaˇ beˬ ve law. Nawˬ yaˇ te nawˬ te yaˇ pa taw, nawˬ yaˇ maˇ te pa taw, chi ve g'awˬ tcuh yaˇ Pawˇluꞈ k'oˆ yeˬ, nawˬ g'awˬ a kuˬ hpehˇ yaw g'awˇ yeˬ, a htoꞈ te leh a kuˬ hk'aˇ nawˬ g'a law. A kuˬ oˇ nawˬ nehˉ k'ai hk'aˇ nawˬ chi kuˇ laˇ k'awꞈ teˇ hpaˍ g'a law g'awˇ yeˬ. Yaꞈ nyi nawˬ leh ngaˬ a pa teˇ hpaˍ leh a yeˬ teˇ hpaˍ sha te yaw hk'aˇ nawˬ yaˇ teˇ hpaˍ g'a sheˍ yoˬ. Leh teˇ pawˆ teˇ yanˇ a nyi te chehˇ yaw yanˇ awˬ hk'aw lo na maˇ g'a leh maˇ te heˍ yaˇ gaˇ ve yehˇ kaꞈ heh G'uiˬsha shehˍ kaꞈ chehˇ yoˬ. Awˬ yanˇ cawˬ nyi ma taˇ luˬ. Ngaˬ teˇ ceuˬ taw geh ngaˬ yaˇ awˬ pon bon lawˬ ve leh, ngaˬ chi hk'e taw taw maˍ ve leh chi hk'e taw gaˬ chehˇ le, ngaˬ yaˇ ngaˬ hk'oˆ maˇ na law, nyi ma luˬ jaˇ leh G'uiˬsha awˬ chi hk'e liˇ taˇ te, nawˬ te piˇ te hpehꞈ tehꞈ G'uiˬsha hpehꞈ la yaw hk'aˇ hk'aw lo shaˉ ceh shehˍ k'ai ve, yaꞈ nyi maˇ te heˍ liˇ teˇ nyi ve heh G'uiˬsha tcuh la ve ji hk'e maˇ cawˬ haw. G'uiˬsha tcuh la ve chaw teˇ hpaˍ, G'uiˬsha liˇ la ve teˇ hpaˍ ve pon hk'e maˇ cawˬ haw. Lehˬ maˇ te leh chehˇ maˇ hpehꞈ hpehꞈ pa taw, yaꞈ nyi oˇ hk'e te, oˇ hk'e te ve lehˬ, hk'e ve a nyi lehˬ nawˬ leh ngaˬ lehˬ daꞈ sheˍ, yehˬ shehˍ hpaˇ g'a hpehꞈ yaˇ mehˍ. Lehˬ shehˍ k'ai ve yehˬ shehˍ hpaˇ g'a hpehꞈ yaˇ, chi hk'e te chehˇ ve yaˇ teˇ hpaˍ liˇ Eˍlaˆ teˇ yanˇ htaˇ aˬ miˍ a maˇ hpehꞈ yeˬ liˇ awˬ hk'aˇ nawˬ hpehꞈ tuˬ G'uiˬsha awˬ bon dawˇ law sheˍ yaˇ oˬ. Caˇ tuˬ caˇ yeˬ hk'e yaˇ, g'uˇ sheˍ a tuˬ k'oˆ yeˬ le. Teˇ maˬ caˇ tuˬ haꞈ caˇ g'a yeˬ hk'e yaˇ teˇ g'aˇ lehˬ, bon lawˬ g'a heˍ yaˇ. Chaw hpuˉ kaꞈ liˇ bon lawˬ g'a, nawˬ teˇ g'aˇ leh liˇ bon lawˬ g'a, lehˬ hk'aˬ lo chehˇ liˇ bon lawˬ g'a, bon lawˬ sheˍ caˇ tuˬ haꞈ chaw hpuˉ kaꞈ lo bon lawˬ te laˬ caˇ chehˇ liˇ a yeˬ ngaˬ k'awꞈ naˬ leh dawˇ ve liˇ ve liˇ maˇ te mehˍ. Teˇ pawˆ pawˆ kaꞈ awˬ hk'e te chehˇ ve, shu yehˬ shehˍ hpaˇ teˇ hpaˍ laˬ shaˍ teˇ hpaˍ, yaꞈ nyi yaˇ pehˍ a shu bon lawˬ ve cawˬ naˬ ca mawˬ chehˇ awˬ mehˍ. Lehˬ hkawˇ maˇ tanˬ sheˍ haꞈ leh, a kuˬ maˇ viˉ yaˇ hk'e kuˇ laˇ k'awꞈ maˇ chehˇ yeˬ haꞈ ve, neˬ hpaˇ neˬ hpaˇ bon lawˬ ve tuˬ dawˇ mawˬ chehˇ a. Nawˬ laˬ teˇ pehˍ awˬ hk'e naˬ hkawˇ lo piˇ lo piˇ pehˍ ve teˇ pehˍ awˬ hk'e te chehˇ hk'e te ve, chaw hpuˉ kaꞈ lo caˇ kiˇ dawˇ kiˇ awˬ hk'aw lo chaw geh lo bon lawˬ maˇ g'a, naˇ chi chaw teˇ hpaˍ bon lawˬ maˇ g'a, caˇ tuˬ awˬ pon bon lawˬ maˇ g'a, shu loˍ yaˇ chi teˇ hpaˍ bon lawˬ maˇ g'a, nawˬ k'awꞈ chi chehˇ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ hk'aw lo nawˬ a naˍ nuˇ nyi tawˍ chehˇ yeˬ ce. Awˬ hk'e teˇ maˬ lehˬ, teˇ maˬ bon lawˬ yeˬ chi ve a, nawˬ Hkriꞈ yaˇ awˬ hk'aw lo Eˍlaˆ mvuhˇ laˇ leh shaˍ g'awˇ htaˇ hkuˇ ve heˆ ve, bon lawˬ caˇ tuˬ dawˇ ve, a teˇ pawˆ ngaˬ ha bon lawˬ yaꞈ ceh kuˇ tcuh laˇ ve maˇ law ngaˬ suhˍ la g'a heˆ. Chi hk'e g'a dawˇ law nyi ma awˬ hk'aw lo, ngaˬ ve kuˇ tuˬ awˬ ceuˬ cawˬ laˬ yeˬ a ceh, chaw hpuˉ kaꞈ lo chi hk'e te g'a lawˬ maˍ piˇ maˇ heˆ. Chi hk'e te nyi ma awˬ hk'aw lo nawˬ dawˇ ve lehˬ, bon lawˬ hpawˇ ve nawˬ G'uiˬsha awˬ hk'aw lo shaˍ g'awˇ hpu chehˇ teˇ g'aˇ hpehꞈ yaˇ, ready hpehꞈ laˬ yeˬ yaˇ, heˇ yaˇ liˇ caˇ g'a yaˇ, lehˬ hk'e pa taw oˇ hk'e te leh hpehꞈ ve ce. Nyi ma teˇ maˬ a nyi, Hkriꞈ yaˇ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo nawˬ yaꞈ ve chi ve, taˇ yeˬ chi ve ngaˬ saˍ laꞈ kehˉ. Hkriꞈ awˬ hk'aw lo yaꞈ ve chi ve, liꞈ hpu g'aw sheˍ haꞈ, liꞈ hpu g'aw sheˍ haꞈ awˬ g'aˇ cawˬ sheˍ yaˇ. Teˇ pehˍ awˬ yanˇ cawˬ cawˬ ve liꞈ hpu g'aw leh, teˇ pehˍ liꞈ hpu g'aw yaꞈ, teˇ pehˍ k'o ha luˬ awˬ mehˍ kuiˬ ve nawˬ ve yaꞈ liꞈ hpu g'aw a taꞈ hk'aˇ maˇ ca hpehꞈ ve yaw leh kaꞈ htaˇ ve, heˍ awˬ yanˇ maˇ cawˬ chi hk'e te leh heˍ yeˬ g'aw leh chi hk'e te kuˇ le cawˬ chi ve teˇ hpaˍ g'awˬ liꞈ hpu g'aw gaˇ leh liꞈ hpu G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ heˍ yuˬ gaˇ cawˬ teˇ hpaˍ ve, G'uiˬsha Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo shaˍ g'awˇ hpu chehˇ ve yaw mehˍ. Leh nawˬ gaˇ maˇ nawˬ, htiˉ hk'aw ve leh naˬ cuˇ lo tuˬ yehˬ, saˍ laꞈ mvuhˇ teˇ htawˇ hkawˇ tehꞈ naˬ cuˇ lo tuˬ yehˬ hk'a lo baˬ nehˉ laˬ. K'ai yaˇ gaˇ ve ca hpawˇ ve leh chi lo hkawˇ a sheh taˇ k'ai, chi ve piˍ pehˇ neh sha yuˇ hk'a te k'ai. Hk'e te ve teˇ pawˆ naˬ cuˇ chi leh baˬ taˍ laˬ. Bon lawˬ yaˇ gaˇ yaˇ paˍ yaˇ miˇ ca piˇ liˇ liˇ hpu liˇ ca maˇ g'a hk'aˬ lo taˍ laˇ naˬ ngaˬ paˇ-oˬ, maˇ lo taˍ jaw haw leh hkuiˉ nawˬ maˇ maˇ chehˇ hk'e te teˇ kaˇ pa taw, chi hk'e te teˇ pawˆ lehˬ liꞈ hpu g'aw sheˍ awˬ g'aˇ maˇ cawˬ yaˇ pa taw, Hkriꞈ awˬ hk'aw lo awˬ g'aˇ nuˇ chehˇ ve cawˬ teˇ g'aˇ hpehꞈ ve yaˇ. Chi ve awˬ lehˬ, naˬ nuˇ dawˇ chehˇ sheˍ ve Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ ve yaˇ mehˍ. Hk'e pa taw liꞈ hpu g'aw sheˍ liˇ, a yeˇ g'a yuˬ sheˍ yaˇ. Ngaˬ ve hk'aˬ htaˇ liˇ, Kaˇ laˇ kaˇ shehˉ baˬ oˇ hk'aˬ nehˉ, verse to verse leh Genesis te leh Revelation taꞈ bon maˍ laˬ yeˬ kaˇ shehˉ baˬ oˇ ve hk'aˬ htaˇ liˇ teˇ maˇ te laˬ yaˇ maˇ lo k'oˆ ve, mvuhˇ ve leh naˬ yaˇ maˇ lo ciˇ ve leh, teˇ pawˆ pawˆ ve ngaˬ yaˇ teˇ hpaˍ ca ciˇ ve ve Kaˇ laˇ ve oˇ chaˇ nuˇ pa leh te te laˬ hk'e le, ngaˬ hk'aˬ htaˇ liˇ mvuhˇ ve leh naˬ yaˇ mehˍ. Hk'e te ve oˇ hk'e te ve, nawˬ leh ngaˬ naˬ chehˇ yaˇ pa taw, teˇ pawˆ ve teˇ ceuˬ nehˬ naˬ g'a haw. Chu maˍ chehˇ yeˬ maˇ ve leh teˇ pawˆ ve teˇ ceuˬ nehˬ nyi awˬ hpu cawˬ yoˬ awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ hk'e te leh naˬ g'a haw. Hk'e ve nyi heˆ liˇ oˇ hk'e te leh, oˇ hk'e te cawˬ teˇ hpaˍ lehˬ, G'uiˬsha awˬ hk'aw lo shaˍ g'awˇ a hpu chehˇ yeˬ hpehꞈ yeˬ yaˇ-oˬ. Shehˉ maˬ teˇ maˬ, tanˇ sheˍ awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo gaˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, ha lehˬ a kaꞈ cheerfully give ve leh, ha lehˬ